Autoridade Inspesaun i Fiskalizasaun da Atividade Ekonomia Sanitária Alimentár, AIFAESA, hala'o inspesaun ba sasán liu prazu durante semana ida nia laran. Kestaun ne'e haktuir husi Diretór Departamentu Operasaun AIFAESA, Gabriel da Costa, ba STL iha loja Dili Mart, segunda ne'e. Nia katak durante semana ne'e nia laran AIFAESA halo inspesaun ba loja boot ne'ebé iha Dili laran, hodi observa armazén loja nian, nune'e bele haree sasán ne'ebé liu prazu. Objetivu para be inspesaun ne'e, atu haree liu ba fatin armazén sira, rai produtu, ai-han sira, ne'ebé maka durante ne'e hanesan ita haree katak ladún sufisiente, ladún di'ak, tanba ne'e mak AIFAESA mai halo inspesaun ba iha ne'ebá, ho ita haree mós tanba ho situasaun da moras sira vírus corona. Tanba ne'e mak AIFAESA nia prezensa, hamutuk ho entidade kompetente sira, hanesan mós karantina ho alfándega, para atu halo inspesaun ba iha distribuidór sira, para atu haree kondisoens fatin sira-ne'e, no mós produtu sira mak importa husi rai Xina. Ne'e para atu haree rai Xina ne'e mak afeta ba moras vírus. Entaun, ho situasaun ne'e mak AIFAESA ohin, loron hira-ne'e ami la'o ona ba iha kompañia iha hanesan Tori Sauce, Lisum, no mós Lita Store, Lita Cool, no mós Dili Mart, ohin ami iha Dili Mart ne'e, agora haree daudaun. Ne'ebé iha distribuidór sira tama ne'e, só seidauk hetan ne'e mak iha parte kompañia Tori Sauce, mak iha parte mós midar ne'ebé maka durante ne'e AIFAESA halo selajen hela, segel hela. Maibé tanba de'it iha ne'ebá média rasik, ho mós inspetór sira haree fila fali fatin ne'e, tanba sira troka fali, tau ba fatin foun. Entaun, ida-ne'e sira la halo informasaun ba AIFAESA. Ne'e labele, ne'e krime. Entaun, ne'e mak autoridade kuandu halo selajen ona, sira labele muda konteúdu sira hakarak, maibé tenke halo informasaun ne'e, fó informasaun ne'e autoridade, para autoridade bá hamutuk, para fó halo troka, repete fali mós midar. Maibé realidade sira halo, entaun ne'e prosesu foun ida mosu, entaun ne'e sira halo prosesu de lei. Sin, mais ou menos kompostu husi loja ka kompañia hirak ne'ebé maka ita-boot. Aleinde ne'e, diretór ne'e dehan, objetivu husi inspesaun ne'e relasiona ho moras vírus corona ne'ebé sai preokupasaun ema hotu nian. Tanba ne'e sira-nia prezensa iha loja sira atu bele haree produtu ne'ebé importa husi rai-liur, liuliu ai-han ne'ebé mak afeta ba vírus corona. Kompañia ne'ebé mak hetan ona observasaun husi AIFAESA mak hanesan Peri Sauce, Lita Store, Lita Cool no Dili Mart. Santina de Jesus, STL News.